Sikapi apapun dengan sabar dan tenang. Tetaplah rendah hati dan jadilah diri sendiri. Mereka yang merendahkanmu adalah mereka yang sebenarnya ada di bawahmu. Dan mereka yang membencimu adalah mereka yang tak mampu melampauimu. Belajarlah mengalah sampai tak seorang pun mampu mengalahkanmu. Belajarlah merendah sampai tak seorang pun mampu merendahkanmu. Jika ada ucapan atau sikap yang menyakiti hati, menunduklah dan biarkan semua itu berlalu dari hidupmu. Tak perlu dimasukkan ke dalam hati, agar kamu tidak lelah dan tidak membalas dengan benci. Siapapun yang merendahkanmu, membencimu, menghinamu, dan menyakitimu, pada hakikatnya mereka sedang merendahkan dirinya sendiri, membenci dirinya sendiri, menghina dirinya sendiri, dan sedang menyakiti dirinya sendiri.